Di double. Iya. Aduh, Mas Yudi. Kirain jam malam. Saya karena kemarin kan Saya kira-kira Rilnya nggak ada, Mas Ril nggak ada kan? Hah? Nah Mas Ril cuti kan jadi siang Mas Sapit. Saya kira-kira boleh minta malam nggak ya sampai tanggal jam tanggal 8. Ayo sampai cuti aja. Iya, bisa Ya. nggak ya? Bisa, aman. Enggak, hanya kalau jadi ini saya lewat darat. Saya lewat darat. Mau lewat darat? Iya, kalau jadi. Apa nggak nambah jauh Mas? Hah? Jauh. Makanya kalau bisa mau minta sama Pak Ari di Iya. Pak mau minta off sebelum PC Oh iya. Apa namanya? buat satu kali ini aja karena kebetulan kalau jadi ya besok finalnya. Terus? Nggak ada mobil saya. Kan kan Mas. Berarti kompensasi. Enggak, ada mobil yang saya mau bawa pulang. Kalau jadi. Lihat tiketnya? Angus. Oh tiketnya hangus. Tiket perginya angus, pulangnya aja. Oh. Ya maksudnya itu. Beli katanya. Beli. Karena yang dirugikan sebenarnya sampean. Karena tiketnya enggak hangus gitu. Dirugikan sampean. Cuma kalau dikasih pas hari itu saya langsung jalan pas off berangkat. Boleh. Bisa. Tapi ada barengannya enggak? Ada barengannya enggak? Nggak ada. Gitu ya? Bawa mobil sendiri. Mobil dari sini. Ada mobil untuk Minta dibawa ke Pelang, mang beli di sini. mau dibawa ke Makassar. Mm-mm. Cuman besok pastinya. Ya besok. Ya tidak ada mobil. Berapa jam kira-kira ya? Dari sini ke Iya. mungkin ke Kolaka. Habis ke Kolaka nyebrang 8 jam. Kapal. Ferry. Anggaplah 10 jam. Udahnya sandarnya juga lama. Kayaknya sih nyebrang sore. Jadi nyampe di sana pagi subuh. Subuh langsung jalan gitu. Iya. Dari pelabuhan masih berapa jam? Masih 5 jam. Lebih dari 2 hari. Iya makanya tak manfaatkan kalau bisa waktu itu. Itu pun masih kecil kemungkinan saya dapat tiket sore. Iya. Masih mau nanya ke ini. Cuman
Harus sana. Nah, ini Kolaka. Jauh. Perjalanan darat berapa yang dari sini ke Kolaka? Kolaka berapa ya? 8 jam. 8 jam. Belum lagi ke barang kapalnya. Kapal nggak pasti langsung berangkat tuh. Iya.